Lub tsev no na, ib co sib hais tsis haum qhov teb ces muab lub tsev no ntov me ntsis lawm. Peb tsis xav paub, xav paub kom ib tuaj kov daim ntaub no teb, ces tuaj muab ua li ntawd peb tsis paub. Muab qhib tau daim ntaub. Qhov no twb ua lub tsev, twb ua lub tsev zoo zoo no pab na. Muab nruab loj pov tseg twg tag, daim nruab xov muab pov tseg twg tag tej no li. Nruab loj pov tseg daim nruab saud, daim nruab tshooj saum qaum tsev nruab pov pawg lug na. Cov nplooj kuj yem no yog cov no, cov nruab cov ua tsev ne puas yog? Cov nruab cov xov tsev, cov xov ob sab no, ob sab nram no. Lub tsev yeej ua laib xov laj laj ib os. Sib chim mus twg los kuj ho txhob muab lub tsev rhuav los pob. Ces tuaj muab lub tsev no ntov tag no ces thiaj muab cov ntaub ua li no pem no, peb tsis tau luag tuaj yaws thiaj tuaj hais rau neb li ntawd. Phooj kuv txob tseem zoo noj, pab muab khaws mas tub. Ntshai yog khaws tso saum tej. Khaws tej hnub. Ces sab pem ne nej tsis hais, lawv twb tawm pem pem los puas yog? Lawv tus laj kab kiag ces lawv sib ua li, lawv tus laj kab lawv nyab kiag rau lub luag teb kiag ntawd, lub luag teb. Pem lub dawm pem los. Txoj kev laus ces los lub dawm na, txiv liab, mloog kuv piav na mas. Txoj kev laus kub kev laus thaud ces los kiag ntawd los rau ntawm cov cav ua no ces ncaim kiag txoj ntawd los mus qhov no tim dab nyiam Maiv Liag na, mas kev laus thaud ua. Ces txoj kev laus ces los raws li lub ntuj teb no ntxeev nraud na. Ces thaum twg yog qiv tuaj qiv no kuv ces kuv tias nej luaj txog ntawm txoj kev ncaim rov qab nrad no pem ub ces ib ntsis nyuj los no ces lawv luaj txij luaj txij txoj kev ncaim ntawd los nram no xwb. No na ces Paj Xyooj tuaj hab mas tias ub tsis pub luaj dhau pem ub lawm, luaj pem dhau pem ub peb cov nyuj pem los noj nplij nej cov qoob no thiab los noj nplij liaj nrad ces peb tsis hais piv xauj no ces cov teb cov lus no mas Paj Xyooj los hais no rau dab pov xwb, tsis tau yog tias los hab tsis pub yawg luaj, tsis pub yawg luaj dhau ntawd pem, rau qhov tias lub laj kab tiag tiag peb sib ua lus tsis tau tiav no mas nws nyob pem thiab ces luaj mus ze do ces nyuj yuav tsoo los noj. Paj Xyooj tuaj hais no rau dab pov xwb, ho yog tias tsis tau hab qhov nram no no na. Qhov no kuv hais li no na, yog nej ob leeg yeej tsis cais hais tias pawg ntaub qhov no, tus npog los yeej npog zoo xwb, yeej npog zoo xwb, ho tus ho hais tias tuaj xyuas los yeej xyuas zoo xwb, tsis muaj thaj laj npawj dab tsi nyob hauv ces peb yaws na, peb yaws tab sis kuv hais li no na, yog peb yaws yog hais tias muaj thaj laj npawj dab tsi nyob hauv tawg raug peb phab nab ngas ib tug tuag twg ces peb ntes tag nrho ob tog kaw na. Kuv hais rau nej no na. Tej zaum nws yog nws xav tham hais tab sis nws tuaj ua nws xwb na, peb nyob peb. Yog li ces muab yaws, muab yaws nyob tsis muaj dab tsi thiab, tab sis no na muab yaws, yaws rau sawv daws saib tso mam rov vov rau ntawm lub tsev ces cov khoom ces nej muab khaws na, nej muab khaws tso, peb mam sib kho mus na. Ua ntej kuv yaws no mas kuv hais no rau nej, kuv yeej ua dab yeej raws li qhov kev os lawv foob kuv yog, lawv tuaj foob kuv plaub ntug tsis tas lawv kuv na, tab sis mas kuv tso tes kuv ntuj os, kuv tsis tau caws nplaum caws laj npawj dab tsi rau no na. Yog nrov raug kuv tuag lawm los yog lawv cov tswv teb lawv caws xwb. Ces hais rau nej cov poj niam nej kav kom deb me ntsis, seb lawv puas los nrog kuv yaws xwb na. Txav me ntsis na, tsam ho muaj thaj lab npawg tiag na, cov ib noob phav nas ngas na. Txhob sib ceg lawm, txhob hais li nej lawm, ua zoo hais zoo zoo. Tsis muaj no na. Tsis muaj los. Lub laj npawg yeej tso no, nej xyuas. Lub laj npawg thiab. Nqa tuaj tso rau na, nej xyuas na. Qhov lawv tsis kam los ze no na. Kav tsij thaij koj lub tej tiag lawm. Txav lawm, txav lawm. Lawv yeej tsis tau caws na. Lawv xaj kom kuv cia tshaws cov no tshem no tab sis mas xyuas yeej muaj na, kuv vov mas peb ua laib los, nej cov nom nej xyuas no peb ua laib los. Pom thiab yuav plaub lawm ua no. Txav na, txav na, txav na, lub no laj npauj tiag tiag li na. Yog lawv tsis cawm lub no ces li yeej tuaj khaws li cov khoom lawm na. Txhob kov na, tsis kov li na. Qhov lawv tsis kam no lawv, nej vij qhov zoo zoo mas lawv cov no lawv. Kom nyoo luaj. Kuv hais no, koj tij no, nej sib sib txeeb no ces kuv hais tias raws li peb ເຮົາລະແມ່ນພະນັກງານ ເຮົາໄດ້ຖືລະເບີດມອບໃຫ້ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຕໍ່ໄປເນາະ.